Akubwera kuzasula Ziombankhanga Nkonzekani. Zina la Atate ndila Mwana ndila Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate, komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu pa Word Made Flesh, pamene timatenga mawu a Mulungu ndi kuwagwiritsa ntchito moti tikolole kenakake pa moyo wathu. Lero tikunena kuti akubwera kuzasula Ziombankhanga Nkonzekani, ndipo mawu athu tiyatenga kuchokera pa Isaiah chapter cha 40 ndime ya 25 mpaka ndime ya 31. Woyera uja kuti, kodi mungathe kundiyerekeza ndi yani? Kodi alipo wina olingana nane? Yang'anani kumlengalenga. Kodi ndani adalenga nyenyezi mukuzionazi? Ndiye amene amazisogolera ngati gulu la nkhondo, ndipo iliyonse amayitana ndi zina lake. Popeza kuti nyonga ndi mphamvu zake nzazikulu, palibe ndi imodzi yomwe imene imasowapo. Iwe Yakobo, ukulankhuliranji? Iwe Israeli, ukuneneranji kuti chauta sakuziwa za mavuto anga? Kapena kuti sakusamalapo za iwe? Kodi suziwa? Kodi sunamve? Chauta ndiye Mulungu wachikhalire, mlengi wa dziko lonse lapansi. Satopa kapena kufoka, palibe amene amaziwa maganizo ake. Amalimbisa ofoka, ndipo otopa amawonjezera mphamvu. Ngakhale achinyamata amalefuka ndi kufoka, ngakhale anyamata amapunthwa ndi kugwa, koma amene amakhulupirira chauta azalandira mphamvu zatsopano. Azawuluka ngati Ziombankhanga, azathamanga koma osatopa, azayenda koma osalefuka konse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Akubwera ndithu. Akubwera kuzasula Ziombankhanga. Tili munyengo ino ya Advent, imene tikunena kuti tikudikira mokonzekera kubwera kwa mpulumutsi, kubadwa kwa Yesu Khristu Ambuye athu. Funso limodzi limene tikuyenera kuti tizifunse ndilona kuti, kodi akubwera kuzatani? Akubwera kuzatani? Tikayankha funso limenelo, iye uja akabwera, ife tilumikizana naye pa chimene iye uja amabwerera, ndipo zonse ziyenda bwino. Ndiye lero ndafuna kuti inu ndine tiyankhe ichi: akubwera kuzasula Ziombankhanga. Ziombankhanga ndi chimbalame chachikulu, chimakhala ndi chimulomo chake cholimba, chimakhala ndi zimapiko zamphamvu, chimakhala ndi maso akuthwa, ndipo chimathamanga, chimawuluka mmwamba. Mwambalame zonse, chimbalame chimenechi ndi chimene chili cha mphamvu. Chitakugwira ngakhale mwana ndi kunyamula ndi kuuluka naye. Chimatha kugwira ngakhale kamwana ka mkango ndi kukanyamula ndi kupita nako. Ziombankhanga. Ndiyeno Ziombankhanga chimenechi chimakhala ngati kuti ndi chimene chili mtsogoleri wa mbalame zonse zapansi pano. Monga mmene ulili mkango, kuti mkango umatekedwa kuti ndiye mfumu ya nyama zonse, koma tikamba za mmwamba umo ndiye Ziombankhanga, chimbalame chachikulu, chimaoneka choopsa. Chimbalame chimenechi ndi chimene lero mawu aja akunena kuti ngakhale anthu atakhala kuti afoka, koma Mulungu amapanga kuti akwere ngati Ziombankhanga. Amabwezera mphamvu, akuti ngakhale anyamata. Chimene Ambuye akubwerera ndichona kuti mtundu wa anthu utachimwa unafoledwa ndi Satana, ndipo analibenso mphamvu zona kuti kodi angatani kuti abwezerese ulemerero umene Mulungu anapasa. Ndiye Ambuye Yesu pobwera, akubwera ngati yankho kwa anthu ofoka, akubwera ngati yankho kwa anthu amene akuona ngati kuti zatha. Nchifukwa chake mawu aja akufunsa akuti, kodi
iwe Yakobo? Chifukwa chani kuyankhula zambiri? Iwe Israeli, akuti ukuneneranji kuti chauta saziwa zimene zikundichitikira? Chauta saona, sakusamalako zimene zikundichitikira? Zimene inu ndi ine mwina lero zimene tikuyankhula. Chauta kuda kulabadako za ifa malako. Chauta kuda kuonako za zimene zikutichitikira. Mwina zina zili mbanja mwanu. Mwina mukuzifusa mafuso mwewo. Kodi chauta akulabadako za ine. Anthu onse amene kumazimangirirawo akumakhala kuti adusa pafuso limeneli. Afika pa stage imene akuona kuti palibe asamala za iwo, ngakhale Mulungu amene mwinaso saziwako za iwo, sasamala za iwo. Ndimaona kuti iwe ukuyankhulira choncho mu mtima mwako. Kodi iwe sunamve za zimene Mulungu amapanga? Inuyo mukamakhala lero ndikumalira kuti kodi Mulungu sakutiona, kodi Mulungu zonse zikutichitikirazi. Funso lake ndi lomwelo limene Mulungu akufunsa. Kodi simunamve zimene Mulungu anapanga? Inuyo simunamve kumasunga tumbiri ziko lapasi ndi kufunika. Kumasunga mbiri ngati Khristu ndichofunikira. Kodi simunamve zimene Mulungu anapanga ndi Aigupto? Simunamve? Kodi simunamve zimene Mulungu anapanga ndi Afilisiti? Achina Goliati? Simunamve? Kodi iniyo simunamve zimene Mulungu anapanga ndi Asamunda? Nziko muno. Kodi iniyo simunamve zimene Mulungu anapanga ndi Kamuzu? Chama 1989. Simunamve? Kodi iniyo simunamve zimene Mulungu anapanga matipata yathu nkhani za mafeditere mungati zimenezo? Simunamve? Nanga ngati munamva zonsezi mukukayikiranji? Ngati munamva zonsezi mukufusiranji mafunso? Kodi simunamve zimene Mulungu amapanga? Zimenezo ndi zimene afuna kuti ife lero zitilimbise mtima pa ulendo wathu wapansi pano. Kuti anthufe tisafoke pozwa kuti Mulungu wathu ndi Mulungu amene akuti ali ndi kuthekera kuopsa. Palibe chimene chimamudusa. Palibe wolingana naye, kumulengalenga kuziko lapansi. Ndiye yekha. Mphamvu zonse, nyonga zonse ndi za iye. Ndiye akunena kuti kupatulapo kuti iyeyo amagwiritsa ntchito mphamvu zija yekha kuti aonese mphamvu zake, koma amagawiranso mphamvu zake zija anthu. Mukumbukire kuti mu Genesis Mulungu anagawa ngakhale mzimu wake omwe mwa munthu pakumuwuzira mpweya wake omwe. Ambuye Yesu ananena kuti zimene Atate anandipasa ine ndi zomwe zimene ndikupasani inu. Ndikhalidwe la Mulungu kugawira anthu ake mphamvu zake. Ndi chimene akubwera kuzapanga pa Christmas, ndikugawira mphamvu anthu ake ofoka. Akubwera kuzakutapirani nyonga, akubwera kuzakutapirani nzeru, akuzakutapirani zaulere. Akubwera kuzasula Ziombankhanga. Chifukwa waona kuti Satana wajaira anthu ake, mwanjira yona kuti anthu aja afoka. Ndafuna kuti kuzera mu Ulaliki inuyo ndine tichose zomaganiza kuti Mkhristu ndi munthu wa tondoviro, Mkhristu ndi munthu womangofinyika, Mkhristu ndi munthu womangolekerera zinthu. Ayi. Chifukwa tikumbukirani kuti Ambuye sanena kuti inuyo ndinu amene muzakhale mafumu, inuyo ndinu amene muli asogoleri. Amene ali Mkhristu, amene amasata Yesu Khristu, ndi amene amayenera kukhala asogoleri. Chifukwa chona kuti asogolera anthu ake kumabusa abwino. Amene sayendera nzeru za Chikhristu sakuyenera kukhala pa usogoleri. Ndi okhawo amene akuti kuyendera nzeru za Yesu Khristu, nzeru za Mulungu mwini wake, amene akuyenera kukhala pa usogoleri. Chifukwa chona kuti akafikisa anthu kumene Mulungu ja afuna kuti anthu aja akafike. Lero tikukamba za Ziombankhanga kuti akufuna akusanduseni inuyo kukhala Ziombankhanga, chimbalame chokhutala bwino. Chimene mungathe kuzoza Ziombankhanga choyena kuti choyambirira Ziombankhanga ndi chinyama chimene ndi chimbalame chimene chili cholimba mtima. Ziombankhanga cholimba mtima ndana kuti chimatha kupita ndikukanyamula kamwana kankango
kukakwira ndi zake zija chui ndikukanyamula ndikuluka nako. Ziombankhanga ndi cholimba mtima. Akubwera Ambuye Yesu kuti azasule anthu olimba mtima, akhristu olimba mtima, osati anthu amantha. Afuna zachose mantha mwa akhristu chifukwa chamene kuti usaope. Kachiwiri, Ziombankhanga ndi mbalame imene imaona patali koposa ngakhale mmenenu ndine tingaonere. Mwakuti imaoneratu kuti mbalame iyo nditakukayigwira kukaidya chinthu chija ndo iwe umazangozindikira kuti icho chija chabwera chifukwa chona kuti chimaonera patali. Ambuye akubwera kuzasula Ziombankhanga, akhristu omata kuona patali, osati omangoganiza za lero ayi. Akhristu amene akutha kuona patali, monga mmene anapangira Yosefe ku Igupto, kuona kuti kukubwera zaka za zokudya zambiri, koma kena kuzabwera zaka za njala, ndikutha kusunga zokudya zija kuti zizakwanire ngakhale nthawi ya njala ija, kuona patali. Akubwera kuzasula azibambo oona patali. Kodi banja langali ndili ndi plani yotani zaka 10 zimene zikubwerazi? Akubwera kuzasula azimayi oona patali. Kodi mamuna uyu mmene wayambira kuyenda chonchimo pomatha chaka akhala ali bwanji? Ndikuyambiratu kusintha zinthu mosaoneka bwino, ndikuyipanga nyumba yawo ija ndikukhala nyumba imene izitha kumusula munthu uja chifukwa kuti aona patali. Osamangozindikira munthu banja latha. Kumakhala munthu amene kumatha kumaona kuna kuti mmene likuyendera banjali, tikamakafika mwezi wa mmawa likhala litathapo, tikamakafika zaka ziwiri zikubwerazi likhala litaumapo, kuona patali. Akubwera kuzasula Ziombankhanga. Ambuye Yesu mwini wake amauzira ophunzira ake mwana wa munthu azagwidwa, azakwapulidwa, azaphedwa, ndipo pakati masiku 3 azauka kwa akufa. Zisanachitiketu zili kutali amauziratu. Akufuna kuti inu ndine tikhale anthu otero, omatha kuona zaka 50 zikubwerazi. Akubwera kuzasula Ziombankhanga. Ziombankhanga ndi mbalame imene ili ndi diso lakuthwa, komanso ikakhala kuti yafuna kuti ikapange chinthu, imapitira chimodzi chokhacho mwachindunji mosatepatepa. Mphamvu zake zonse imazikunga, mphamvu zake zonse imazisonkhanisa kufuna kuti zilunjike pa chinthu chimodzi chimenechi. Ngati ikupita kuti ikagwire mwana wa mkango, diso lake lonse pa amene uja, mphamvu zake zonse pa amene uja, ndikupita ndikukamunyamula chemu ndikumapita naye. Akufuna kuti inu ndine nziko lobalalika ngati ili tikhale anthu amene tikutha kusankha kuti ndikufuna kupanga ichi. Tisakale anthu obalalika, anthu obalalika, anthu amene simungathe kupanga chinthu chimodzi cholongosoka. Tikhale anthu amene tikuziwa chimene tikufuna. Akubwera kuzasula Ziombankhanga. Akubwera kuzasula Ziombankhanga. Ziombankhanga kawiri chimayenda chokha. Chikakhala kuti chayenda ndi zinzake, ndikuti chayenda ndi zinzake Ziombankhanga zinzake, koma chimatha kupita kosaka chokha, chimatha kupita kukamenya nkhondo chokha. Akubwera kuzasula Ziombankhanga. Anthu amene sangoyendera za gulugulu ayi, koma anthu amene amatha kupanga chinthu chifukwa kuti akuchikhulupirira, ndikuchipanga ngakhale wina aliyense sakuchipanga, ndikuchisatira ngakhale wina aliyense sakuchisatira, chifukwa akukhulupirira kuti akuyenera kupanga chimenecho. Ziko limene tili, anthu ambiri sitingapange chinthu mosusana ndi gulu, sitingathe. Anthu ambiri sitingathe kumalowera ku gulu nalilowera kwinako. Ngakhale mapesedwe athu timapesa mmene gulu likupesera, mayankhulidwe athu timayankhula mmene gulu likuyankhulira, mafashoni athu timakangana gulu. Koma zoti tinalengedwa aliyense paika ndi chinthu cha iye mwini chimene Mulungu anamulengera, zimenezo ayi. Kumbukirani, Ambuye Yesu anakwanisa akupita ku munda wa Getsemani ndikutenga ophunzira ake kumayenda nawo, koma anafika pena pakana anawuza kuti inu bakhalani pano. Ndikutenga po atatu, Petro, Yakobo ndi Yohane, ndikupita nawo pasogolo, pamene paja anawuza kuti inu bakhalani pano, kwina kwa anayenda yekha.
anayendeka. Ngati simungathe kupanga chiganizo panokha moyo mwanu, ngati simungathe kulowera njira imene anthu ena salowerako, simungathe kulowera pakhomo lopapatiza lija Ambuye Yesu ananena lija. Pajatu ananena kuti njira ya kuchiwonongeko ndi imene imakhala yofumbula, ndipo ambiri amasata imeneyo. Pamene akubwera kuzasula Ziombankhanga. Anthu amene ali serious pa ndewu yofuna kumenyana ndi Satana. Anthu amene ali serious pa nkhani yokomesa zikoli. Anthu amene ali serious pakufuna kupanga zinthu zolongosoka pa banja pawo, kuntchito kwawo, pa moyo wawo. Osati anthu amene angubwera zikoli kuti azangonjoya. Ayi. Mukayang'ana khalidwe la Ziombankhanga ndolena kuti kunja kukakhala kuti sikuli bwino, kakukubwera mitambo, kakukubwera kamvuluvulu, mpamene Ziombankhanga chimatuluka ndi kukauluka monyang'wa. Ndi pamene chimatuluka ndi kukatambasula mapiko ake, chifukwa chimaziwa kuti chitha kukwanisa ngakhale mafunda amene akubwera aja, ngakhale chimphepo chikubwera chicha. Sichigwira Mutu ndi kumalira, sichigwira Mutu ndi kumafuna kumvereredwa chisoni. Chimamva kukoma pakakhala kuti pali zipsinjo zina zake zimene zabwera, chifukwa kuti chimafuna kuti chiyese mphamvu zake kuti chithane ndi zimene zicha. Pamene unena kuti akubwera kuzasula Ziombankhanga, tifuna kunena kuti akuzasula akhristu amene sangogwira Mutu ndi kumalira akakumana ndi mavuto. Ayi. Akuzasula akhristu amene akaona kuti apa chinthu sichili bwino, amavala zilimbe. Akaona kuti apa sizikuyenda bwino, amakakhala pansi ndi kupanga plan. Ichi ndithane nacho potengera zimene anapangana ndi Mulungu mu Genesis. Ndikukupasa ulamuliro pa zonsezi. Ndiye amatenga ulamuliro. Osati akhristu amene akaona kuti kuli mavuto ndiye athamangire kunja azikapempha. Kukhala munthu wozidalira, kukhala munthu wozitemba, kukhala munthu amene sungoopa chilichonse. Ndiye nopano ngati mukuziwa kuti akubwera kuzasula Ziombankhanga, kukonzekera kwanu kukhala kotheka polingalira kuti mukuziwa kuti akubwera kuzatani. Inu mutakhala kuti mwamva kuti akubwera ena ake azaphunzitse anthu za ame. Kukonzekera kwake sikungakhale mmene mukakonzekerere mutakhala kuti mwamva kuti ena ake akubwera kuti azakusuleni zakapangidwe ka juice. Chokhacho choti mukuziwa kuti akubwerera chani. Mukangochiziwa chimenecho, makonzekeredwe anu akhalanso zilimbisa kuti amene akubwerayi azindiuza kuti kathamangeni, azindiuza kuti dumphani apa, azindiuza kuti nyamulani ichi, azindiuza kuti kwawani, azindiuza kuti kwerani mutengo. Ndiye uzikonzekere zimenezo. Njifo yake pano tikunena izi kuona kuti ngati mukuziwa kuti akufuna kuti azakusuleni muzakhale Ziombankhanga, mukonzekere panopa, mukonzekerese mtima wanu, ndipo mukhale kuti iniyo muli ready kuchilowa chimenecho. Ziombankhanga chimati ngakhale chikamaphunzitsa ana ake, choyamba chimakhala ndi chisa chake chabwino, nkati muja chimakhala kuti chaikamo uzu ofewa bwino kuti ana aja akalimene muja. Koma ana aja akamakula chimachosa uzu ofewa uja ndi kusala mitengo ya minga kuti ana aja azibayika momene muja, asamafuna atakhalamo kuti aphunzire kuuluka. Ziombankhanga chikaona kuti ndikufuna mwana yauluke, chimamtenga ndikuntulusa muchisa muja ndikumponya pansi. Kakamaopa kamwana kaja kuti kafa kamaphunzira kuuluka, amathalanga ndikukagwira ndikukabweresa. Ambuye Yesu nthawi zina zake azakulowesani m'mavuto. Ndi training imene akukupangisani. Nthawi ina akazakudusisani pa minga, ndi training imene akukupangisani. Nthawi ina akazakudusisani pa moto, m'banja mwanu, m'maubale, muntchito, muzamvese chimene akupanga. Wabwera kuzasula Ziombankhanga. Wabwera kuzasula Ziombankhanga. Munthu amene akukaphunzira ku ame sangapangolira china chilichonse kamene kumakudandaula chilichonse, chifukwa akumvesa kuti kodi chikuchitika apa ndi chani. Inonso mumvese kuti akubwera kuzakupangani kukhala munthu olimba. Akubwera kuzakupangani kukhala Ziombankhanga.
chimaziwa kuti moyo wake utakutha. Pokapoka chipange zinthu ziwiri. Chichose mulomo wake kuti pamere wa nyuwani, chichose zala zake kuti zikhale za nyuwani. Kaya ndi ubweya kaya ndi chani zikhale za nyuwani. Komano kuti zichoke zimenezi sipano. Imakhala ntchito. Imene imatha kutenga mwina miyezi 5. Pachifukwa chimenecho Ziombankhanga chimapita kudera kwachokha kuti chisakasokonezedwe ndi aliyense, chisakaonedwe, ndi chimayirowa ntchito yochosa zimenezi chibiki chake chija, chimulomo chake chija achose ngakhale zizala zake zija, ndi zimakhala kuti ndi ntchito yopweteka komanso yotenga nthawi 5 months akupanga zimenezo. Koma akazikwanirisa amatha kukhala zaka 30 zina zoonjezera. Inuyo ndine ngati Ambuye akubwera kuzatipanga kukhala Ziombankhanga, ikuyenera kuti ifikepo nthawi imene inuyo tikatakata pansi pano tizipeza mpata uzichita renew, tizipeza mpata ukabindikira pena pake, ndikuzachosa ngakhale khalidwe lako limene walizolowera kwa zaka zambirimbiri, ndikuzichosa zimene iwe wakhala kuti ukuyenda nazo kuti ulowe mmoyo wina. Sitingapitirire ngati ifeyo sitingathe kuzipanga kukhala anyuwani pa moyo wathu. Ambuye Yesu akubwera kuzasula Ziombankhanga. Anthu amene pakati pa mavuto amatha kumaulukabe. Anthu amene pakati pa mavuto sasalenda, chifukwa chona kuti ngati tikhala anthu omangoyika manja mmwamba, Satana tutizamusira zikoli. Wazipanga iwowa sindikavotanso. Wazipanga iwowa sindikapanga chakuti tikuyenda kukhala ngati Ziombankhanga. Akuti twazapanga achinyamata amene akufoka ndikuwapasa mphamvu zoti alimbike. Andichosa ntchito kukhumudwiratu. Pempha kwa Mulungu akupase mphamvu za Ziombankhanga ulukenso moposera kale. Anthu amene akukuona kuti ajatu tinacho sesa ntchito, azakuona kuti tinacho sesa ntchito jatinakanga kuti tangumwika pabwino sopano. Osamakhumudwa, osamataya mtima, osamazisiya. Koma kumakhala ndi mpata organiza mwachangu, kumakhala ndi khama pa zimene mufuna kupanga. Osalolera anthu amene afuna kuti akukokere pansi kuti azikondwa kuti tankwanisa. Ulukani ngati Ziombankhanga. Ambuye Yesu akubwera pa Christmas pa nchulike chona kuti atipange kukhala anthu anyonga. Koma tikonzekere kuti ifeyo timvomere kuti atisule tikhale ngati Ziombankhanga. Mulungu wamphamvu zonse tikuthokozani kuti inuyo simulekeza kuyenda nafe nchulike chona kuti ife tikhale ngati inu. Tikupemphani mulipase mtima wakhama, mtima wolimba, komanso mtima wovomera kusulidwa kuti poteropo nafenso tisafoke nzikoli, koma ngati Ziombankhanga tizauluke kupita patali. Tupempha zonsezi zina la Yesu Kristo mweyo Ambuye athu. Amen. Ndakuthokozani abale. Tiye tikonzekere kubwera kwa mpulumutsi wathu, tikonzekere kusulidwa. Ndi ntchito yovuta yopweteka koma tiyipange. Munali ndine Elizeo Nthalika. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yesu mwana wa